Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, haruka tan traballadór na'in 35 ba servisu iha Koreia do Súl. Programa ne'e ofisializa liuhusi serimónia asina deklarasaun entre família traballadores ho SEFOPE no despedida iha Hotel Timor Lodge Comoro Dili, kuarta-feira, loron 7 fulan Dezembru, tinan 2022. Tuir Diretór Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares, iha nia diskursu hateten, tinan 2022, hahú husi fulan Marsu, tempu Covid nian haruka ona traballadór timoroan servisu iha Koreia do Súl hamutuk 1120. Nune'e timoroan sira hotu ne'ebé atualmente servisu iha Koreia do Súl to'o ona 5000. Mobilidade laborál ba tinan ida-ne'e, ou grupu ida-ne'e ne'ebé mak agora ita prepara, komesa iha, hahú iha Marsu, depois de Covid, ita konsege, foin to'o ita agora, fulan ida-ne'e, Dezembru, ita konsege manda traballadór 1122 pessoas ita manda ba Koreia. Iha tinan ida-ne'e. Mas kuota ne'ebé mak oferese husi Koreia kada tinan 5500 de'it, maibé tanba tinan ida-ne'e, husi lideransa Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu nian, no mós Diretór Jerál, kuaze parseiru sira hotu, apoiu maka'as. Entaun, ita bele halo komunikasaun, ho apoiu maka'as programa ida-ne'e, la'ós ba Koreia de'it, ba Austrália, ou entaun, ema hotu-hotu bele sente katak tinan ida-ne'e, Sekretáriu Estadu ida-ne'e bele entrega servisu, bele buka dalan ba servisu ba ema mais de 5000 traballadór maka agora entrada ba nasaun rua. Tantu ba Koreia, iha 1000 traballadór tama ba, iha Austrália, kuaze 3800 e tal traballadór tama ba. Entretantu, reprezentante Koreia HRD iha Timor-Leste, Yongku, husu traballadór timoroan lalika servisu iha Koreia do Súl liuhusi dalan ilegál. Númeru traballadór Timor-Leste iha Koreia do Súl tama pozisaun datolu husi nasaun 10. 여러분들의 한국에 가서 하지 말아야 될 세 가지 사항 중에 한 가지는 절대 불법 체류해서는 안 됩니다. Kalian jangan ilegal di Korea. Ilegal di Korea, jangan. Itu penting. 16개 나라 중에서, 동침을 포함해서 16개 나라 중에서 불법 체류율이 높은 나라 세 나라에 동침으로가 들어갑니다. Dalam 16 negeri, termasuk Timor Leste, persentase ilegal itu Timor Leste-nya ketiga. 한국의 현재 동침으로 근로자가 3200명 되는데 그중에 1000명 가까이가 불법 체류자들입니다. Karyawan Timor Leste di Korea itu kira-kira 3200 orang. Tapi dalam itu 1000 orangnya, kira-kira 1000 orangnya ilegal. Tuir oráriu, timoroan na'in 35 sei husik Timor-Leste iha loron 11 fulan Dezembru tinan ne'e. Reportajen Melania Ana Rosária, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.